Hátt í 200 björgunarsveitamenn leituðu á sjó og landi við Borgarnes í dag að Modestas Antanavicius sem saknað hefur verið í viku. Engar vísbendingar eru um ferðir hans. Bretar ætla að senda skriðdreka til Úkraínu til aðstoða Úkraínumenn í stríðinu við Rússa. Fimm féllu þegar að Rússar sprengdu íbúðablokk í Dnipro í dag. 80 börn á flótta koma án fylgdar hingað til lands á liðinu ári. Ekkert þeirra eru á götunni en grípa þarf til frekari aðgerða, segir forstjóri barna og fjölskyldustofu. Nærri 90 flóttabörn bíða eftir grunnskólaplássi. Nokkrir vaxtarverkir eru enn á grundarfirði vegna fjölda skemmtiferðaskipa sem að þangað koma. Þeim fjölgar 30 milli ára. Grundfirðingar takmarka fjöldafarþega til að íþyngja samfélaginu ekki of. Mikil spenna er fyrir leik íslenska handboltalandsliðsins gegn Ungverjum í kvöld. Leikurinn er afar mikilvægur, ætli liðið sér langt. Búist er við enn fleiri Íslendingum í höllinni en gegn Portugölum. Gott kvöld. Við erum aðeins fyrir á ferðinni venjulega vegna leik Íslands og Ungverjalands í HM í handbolta sem hefst klukkan 19:30. En við byrjum í Borgarnesi. Nærri 200 björgunarsveitamenn leituðu í dag að Modestas Antanavicius íbúa í Borgarnesi sem saknað hefur verið í viku. Engar vísbendingar eru að hann hafi farið úr landi og því beinist leitin að Borgarnesi og nágrenni. Leitin að Modestas Antanavicius hefur verið umfangsmikil, það er leitað bæði á landi og sjó. Lögregla hefur skoðað upptökur úr öryggismyndavélum og óskaði liðsinnis borgnesinga við að skoða nærumhverfi sitt. Leit hófst í byrjun vikunnar þegar ættingjar mannsins höfðu sambandi lögreglu. Fjölgað var í leitarflokkum í dag og í birtingu í morgunu leituðum 10 bátar við strandlengjuna við Borgarnes. Við varum að leita í morgun. Það er kalt og klaki á sjónum og En fullt af mannskap. Við erum búin að fá hvar við eigum að leita. Við erum búin að fá útdeilt svæðum. Þannig að það er alveg nóg fyrir okkur. Við tökum bara við treystum á hina sem eru fyrir ára okkur. Þeir segja okkur hvað um að gera og við gera það. Hægt var að kalla fleiri björgunarsveitamenn til starfa í dag og þeir komu víða að. Það er 150 mann sem er á störfum núna á svæðinu. Það eru björgunarsveitir alveg frá Selfossi og að Blönduósi. Leitarskilyrði voru góð í Borgarnesi í dag og í birtingu var drónum flogið með fram strandlengjunni. Myndirnar voru sendar í stjórnstöð, þar sem rýnt var í þar og þær grandskoðaðar. Við getum náttúrulega komist í miklu starf svæði og að leita svona fjörur eins og hér kringum okkur. Það getur flogið bara yfir í staðan fólk sé að bara alltaf í ís og að hálku. Er þetta mikið og gott tæki? Þetta er mikið og gott ekki, já, kostar fullt af penningum. 14 sérþjálfaðir hundar komu að leitin í dag. Eins og var leitarhundur í gær frá Sérsveit. Þannig að við erum frá að skoða svona punkta sem þessir hundar hafa sýnt áhuga á og það gæti þýtt að við þyrtum að setja út kafara. Ásmundur segir að búið sé að þín kempa allt nágrenni í Borgarnes. Þið hafið fylst með landamærunum og það er engin vísbending það að hann hafi farið á landi. Nei, við skoðum einmitt alla möguleika. Við höfum samskipti við hópferða, bíla og annað og höfum biðlað til fólks að láta okkur vita ef það hefur mögulega tekið við aðeinslega upp í bíl, eitthvað svoleiðis. En nei, við höfum enga vísbendingar annað en að hann sé og hafi verið hér í Borgarnesi síðast á laugardaginn sem við vitum. Við bara tökum stöðuna í lok dags og metum framhaldið en við höldum áfram, já, með einhverjum hætti. Hagsmunagæsla fyrir fylgdarlaus flóttabörn er vaxandi vandi, segir forstjóri barna á fjölskyldustofu. 80 börn á flótta komu ein hingað til lands á síðasta ári. Nærri 90 börn sem sótt hafa vernd bíða eftir að komast í grunnskóla. Aldrei hafa jafnmargir flóttamenn komið til Íslands og á liðinu ári. Frá janúar til nóvember hafði samtals nærri 3200 manns verið veitt alþjóðleg vernd. Þar af 2100 frá Úkraínu, 718 frá Venezuela og 130 frá Palestínu. Ef litið er til umsókna á árinu 2022, þá sóttu samtals 1072 börn alþjóðlega vernd hérlendis. Þar af var helmingur þeirra börn frá Úkraínu. Þau börn sem koma inn til landsins eru viðkvæmasti hópurinn og hafa stjórnvöld átt fullt í fangi með þennan 80 manna hóp.
það er náttúrulega vaxandi vandi þar og það er mikil vinna hér hjá okkur í saminu við ráðuneytið að reyna að finna út úr þeim vanda því að þeim börnum fjölgar ört. Ólöf Ásta segir að til þess að geta samræmt aðgerðir gagnvart öllum flóttabörnum þá vilji Barna- og fjölskyldustofa gjarnan líka hafa barnafjölskyldunar að segja, ekki bara fylgdarlausu börnin. En er unnið að varanlegri lausn fyrir þau fylgdarlausu hingað til hefur Suðurnesjabær tekið á móti hluta þeirra. En það er einhver börn í Reykjavík, Reykjanesbæ og Hafnarfirði en það búið að gera samning við Suðurnesjabæ að taka við og en við þurfum væntanlega að gera samning við annað sveitafélag og ég held að sé og við höfum rætt að við ráðuneyti að besja tvö sveitafélag sinni málefnum fylgdarlausra barna. Þannig að það er eitthvað svona sem við erum að horfa til núna. Þannig að ekkert að þessum börnum er þá á götunni? Nei, það er engin á götunni. Það er nokkuð ljóst. En þetta er orðið það mikil fjöldi að við þurfum að grípa til einhverja aðgerða. Nokkuð vel má segja að hafi gengið að koma flóttabörnum í grunnskóla. Samtals eru 89 börn í þjónustu vinnumálastofnunar sem bíða eftir grunnskólavist en 23 þeirra sóttum vernd á síðustu fjórum vikum. Ekkert barn má hefja skólagöngu án þess að hafa farið í nauðsynlega læknisskoðun og langstæstur hluti þessara barna á eftir að fara í fyrstu læknisskoðun. 18 börn hafa lokið henni og bíða því eftir skólavist. 5 féllu árás Rússa á íbúðablokk í borginni Dnipro í Úkraínu í dag. Rafmagnslaust er í flestum héruðum landsins vegna mikill árása Bretar samþykkt í dag að senda skriðdreka til Úkraínu og eru líkur á að fleiri Evrópuþjóðir fylgi í kjölfarið. Byrjaði var að sprengja í Kyiv og Kharkiv í morgun en loftvarnaflauturnar byrjuðu ekki að hljóma fyrir en byrjaði var að sprengja sem er óvenjulegt. Yfirvöld bjuggust við frekari sprengingum og það kom á daginn. Alls var sprengt í 6 héruðum og fór rafmagn af í þeim flestum. Meðal annars féllu að minnsta kosti 5 manns þegar íbúðablokki í Dnipro var sprengt. 15 manns var bjargað úr rústunum. Á sama tíma keppast rússar við að lýsa því yfir að borgin Solidar sem hefur verið miðpunktur átakana undanfarna daga sé fallin í þeirra hendur, hvort sem það er stjórnarherinn eða Wagnerherinn sem heldur því fram. Úkraínumenn segja borgina hins vegar ekki fallna. Í morgun tilkynntu bresk stjórnvöld að þau hefðu ákveðið að senda skriðdreka að gerðinni Challenger 2 til Úkraínu. Our support to the Ukrainian people in their self-defense against Russian aggression is unwavering and the statement or the announcement that the Prime Minister made I think is a reflection of that. Frakkar, Pólverjar og Finnar höfðu áður ákveðið að senda skriðdreka þaðan. Þetta er talið auka þrýstingin á Þjóðverja að senda leopardskriðdreka til Úkraínu sem eru afar öflugir. Rússar segja að þessi ákvörðun leiði til harðari átaka í Úkraínu. Loka gæti þurft nær öllum sundlaugum á höfuðborgarsvæðinu strax eftir helgi rætist úr kuldakastinu sem spáði næstu daga. Það á að herða á frostinu og viðbúið er að það verði víða 10-15 stig á morgun. Við þessar aðstæður heita vatnsnotkun töluvert. Samkvæmt upplýsingum frá Veitum gæti eftirspurnin orðið alltaf 20.000 rúmmetrar á sekundu sem er þrefalt á við venjulegan sumardag. Veitur eru því viðbragðstöðu og gætu þurft að skrúa fyrir hjá stórnotendum. Þar eru sundlaugarnar efstar á lista. Eftir 50 mínútur verður flautað til leiks á milli Íslendinga og Ungverja á heimsmeistaramótinu í handbolta í Svíþjóð. Sem fyrr þá spila Íslendinga sína leiki í Kristianstad og þar er Einar Örn Jónsson. Einar Örn, það var gríðarleg stemming á fimmtudaginn og eitthvað segir mér að hún verði ekki síður inn núna eftir. Já, heldur betur Bogi, það var alveg ótrúleg stemning hérna á fimmtudaginn og ég held hún verði ennþá meiri í kvöld. Það er alltaf að bætast í hóp Íslendinga hérna á svæðinu. HSI fékk sendar 750 nýja landsliðstreyjur til að selja. Þær seldust allar upp, ónefndur kýpar úr hlíðunum. Keypti við 7 treyjur og hann er bara að gefa fólki sem er ekki komið í treyjur, þannig að það er alveg ofboðsleg stemning hér á meðal áhorfenda. Svo náttúrulega uppselt á leikinn sjálfan, ekki nóg með 2000 Íslendinga, heldur keyptu 3000 svíar alla hina meðana á leikinn og við skulum vona að þeir verði á okkar bandi í dag. En ég kom með 2 mjög góða gesti hér til að ræða þetta aðeins við mig. Það er Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, fyrrverandi handboltadómari og mamma Gísla Þorgeirsson sjálfs og Valdimar Grímsson, fyrrverandi landsliðsmaður. Þorgerður, hvernig er fyrir þig sem fyrrum menntamálaráðherra að sjá mannhaf Íslendinga hérna
í dag? Já, þetta er náttúrulega bara stórkostlegt, ekkert endilega sem fyrir ráðherra, heldur bara að vera sem Íslendingur búin að vera að fylgjast með þessu. Þetta er það mesta, ég er búin að vera síðan 86 á svona stórmótum. Þetta er það mesta stemming, skemmtilegta sem ég hef upplifað og ótrúlegu kraftur og það sem ég svo ána með að fullta fólki af öllum aldrei en það sem ekki að ungu fólki sem að fylgja strákunum okkar. Ég vona að finna þetta alla leið. Valdi, það var smá brasi á þér með fyrsta leikinn, það var eitthvað flugvesen. Áttirðu vona á að stemningin yrði svona eftir það sem þú heyrðir þér á fimmtudaginn? Já, ég reikna með en mér finnst eiginlega skemmtilegast að vera að taka við mér viðtal og ég hef ekki svona headphone að það er svo mikið stemming. Ég heyri ekkert í ykkur, en stuðið er geggjað. Æslander fór aðeins ítla með mig, en ég fyrirgef þeim. Ég er mættur og ég ætla að fylgja þessum strákum að ég ætla að vinna eitthvað sem ég hef aldrei gert sjálfur. Ljómandi. Þorgeir, þú ert náttúrulega augljóslega í treyju Gísla Þorgeirs. Hvernig slær mömmu hjartað svona stuttu fyrir leik? Hreinskili, ég mikinn hnút í maganum. Ungverjarnar eru algjörlega frábærir. Við unnum með einu í fyrra í mögnuðu leik á móti 21.000 áhorfendum og sjömannaliði Ungverja. Ég hitti nokkra af ungverska liðinu í dag og mér varst ég aldrei hægt að líta upp. Þeir eru risar með magnaða línumenn. Þannig að þetta verður mjög snúin leikur og við þurfum að eiga okkar besta leik og þú veist, eins og ég segi, við þurfum líka að fá þetta stöngin inn en ekki stöngin út og þá ég mjög bjartsýn og við erum með þjálfaran, við erum með liði, við erum með breiddina, við erum með allt, við eigum að geta þetta. Hvernig fer þetta, Valdi? 29-27 fyrir Ísland, ekki spurning, við erum með geggjalið, við erum með geggjaða breidd og þegar við erum konum með menn sem ekki að komast í liði sem að vera í öllu landsliðum heims annars staðar, segir bara hvað við erum ógeðslega góð. Frábær loka orð. Leikurinn sjálfur byrjar núna klukkan 7:30. HM-stofan á RÚF frá sjöleikurnar sjálfsögur beinni á RÚF og á Rás 2. Góða stundir. Já, kæra þakkir fyrir það, Einar. Og við byrjum svo velvinningar á því að það voru smá hnökar á sambandinu. Það verður allt komið í lag þegar leikurinn hefst klukkan 7:30. Það víðar handboltastemming í kvöld. Sundlendingar koma saman á Sviðin og Selfossi, þeim mikla handboltabæ. Og þar Haukur Hólm fréttamaður. Þeir eru núna. Já, og hér allt að fyllast, því að sviðið nokkurs konar HM-stofa þeirra selfisinga og hjá mér maður sem þekki nú aldeilis vel til handbolta. Við byrjum bara á því, hvernig leggst þessi leikur í því? Bara rosalega vel. Ég held að hérna, strákarnir séu vel stemdir og þeir voru flottir á hérna, síðasta leik og þetta bara lítur vel út, held ég. Þú þekki nú eitthvað af þessum strákur sem í þessu liði? Já, það svolítið að selfisingum að það sem að ég kannski spilaði með ég var yngri og svo hérna hef ég þjálfað einhver af þeim að komið að því, þannig að hérna ég þekki það ágætlega. Ef að nefna einhvern upp? Já, ég svona var hérna inn á gólfi allavega með Elvar Erni og Ómar Inga og fleirum og hérna, þannig að og Jannusinn náttúrulega, svo spilaði ég með Bjarka. Það æfðum saman í hérna, yngri lokunum og akademíunni, þannig að það var hérna, þannig að ég þekki það ágætlega. Þannig að þetta nú, selfinsingar eiga nú dágóðan hóp í þessum landslíkshópi? Já, og hefur verið hún síðustu ár og hérna, og bara komið til að vera heldig, þannig að það bara mjög ánægilegt. Við söknum sérstaklega eins mann sem þekki, Hauks bróður. Jú, þetta hefur verið gaman ef hann væri þarna, en svona eru íþróttir og hérna, það er ekki alltaf sangjarnar, en það er bara ekki, það kemur mót eftir þetta mót. Alveg örstutt blálögin, hvernig fer leikurinn? Við vinnum með fjórum. Og það verður geggjur stemming hér? Frábær stemming hérna á sviðinu og hérna og softballmótinu sem að þetta er að koma af í dag og þetta í Svíþjóð líka. Ég held að það verið brjálu stemming þar. Það gæði fyrir örn. Það verður eflaust brjálu stemming hérna en það styttist í að leikurinn hefist, HM-stofan og svo leikurinn. En við kveðjum hérna HM-stofunni á Selfossi. Já, takk fyrir það Haukur og við ætlum að fara frá Selfossi í Grundarfjörð því þar stefnir í met fjölda skemmtiferðaskipa í sumar. Grundarfjörðarhöfn hefur sett hámark á fjölda farþega sem hægt að taka á móti án þess að íþyngja samfélaginu of. Von á 68 skemmtiferðaskipum til Grundarfjörðar í sumar sem hátt í 30 fleiri en í fyrra. Skipin þó ekki aðeins fleiri, heldur líka stærri. Við erum að búast við því að verði einhver staðar 40.000 farþegar. Við vorum með 25.000 farþegar í sumar, 26. Aldrei hafa fleiri skemmtiferðaskip komið til Grundarfjörðar og tvöfaldast tekjur hafnarinnar af komu skemmtiferðaskipa á milli ára. En með stórauknum fjölda skemmtiferðaskipa eykst álagið á nærsamfélagið sem þarf á einum degi að taka á móti mörg þúsund manns þegar mest lætur.
Bæjarstjóri Grundarfjarðarbæjar segir innviði hafa haldið í við aukinn ferðamannafjölda en vaxtarverkir séu til staðar. Sveitarfélög hafa til dæmis enga beina tekjustofna til þess að byggja upp innviði sem þau eru þó að gera og ég hef gagnrýnt það. En telur þá til dæmis að uppbyggingarsjóður ferðamannastaða sé ekki að dekka þessa uppbyggingarþörf? Það var gott fyrirbæri framan af en það er engan vegin að gagnast okkur í dag í þessu skyni. Til þess að hlífa nærsamfélaginu og innviðum hefur höfnin sett mörgum fjölda farþega. Við getum raða nógu mörgum skipum hérna en við erum búin að setja okkur hámark svona 3800 til 4000 á dag af farþegum. Þannig að við erum ekki alveg að sprengja alla skalla og... Aftur til útlanda. Tyrkir segja Svía hafa svikið lofvörðum að halda aftur af hryðjuverka starfsemi sem sé forsenda þess að þeir samþykki aðild Svía af NATO. Þessi orð fjallu eftir að Kurdar hengdu upp brúðu í líki forsenda Tyrklands fyrir framan ráðhúsið í Stokkólmi. Kurdar í Svíþjóð sem kalla sig Rojava-ráðið birtu fyrir skemmstu myndskeið þar sem brúða í líki Recep Tayyip Erdogan forsenda Tyrklands er dregin upp fyrir framan ráðhúsið í Stokkólmi. Í texta með er skorað á Erdogan að nota tækifærið og hætta svo hann endi ekki á kvolfi á Taksímtorginu í Istanbul. Þá mótmæltu þeir aðildarum svo Svía að NATO. Við segir að það slutar ofta og man er en diktator með fólkslut uppró. Inte að Rojava-komiteen kommer åka ner till Turkiet och hänga Erdogan. Det är en uppmaning till Erdogan att välja en demokratisk väg istället. Þetta hefur farið fyrir brjóstið á tyrkneskum stjórnvöldum en tyrkir skilgreina samtök herskóra Kurda sem hryðjuverkasamtök. Belediyenin hemen önünde, herkesin gözünün önünde gerçekleşti. Dolayısıyla İsveç'in burada sorumluluğu var. Bu sorumluluktan kaçamazlar. Hele hele sadece kınayarak kaçamazlar. Sænsk stjórnvöld hafa fordæmt myndskeiðið. Það er eitt sabotage mot den svenska och finska ansökan att bli NATO-medlemmar. Uttryckliga syftet att förhindra detta. Jag förstår Turkiets ilska över detta. Det är inget land som har accepterat att man genomför skenavrättningar av demokratiskt folkvalda ledare på det här viset på öppen plats. Vegna myndskeiðsins afturkölluðu Tyrkir boð til forseta sænska þingsins að heimsækja það tyrkneska í næstu viku. Framhaldið nú í óvissu. Forseti Perú ætlar ekki að segja af sér þrátt fyrir fjölmennar mótmælasamkomur. Forsetin hefur hins vegar skipt út þremur ráðherrum í viðleitni til að róa mótmælendur. Dina Boluarte tók við forsetaembættinu í byrjun desember eftir að Pedro Castillo var settur af sem forseti og síðan handtekinn. Stuðningsmenn Castillo hafa síðan þá farið fjölmennar mótmælagöngur þar sem þeir hafa krafist þess að Boluarte verði sett af og boðað verið til kosninga strax. Boluarte ætlar hins vegar að boða þær á næsta ári. Mótmælt hefur verið víða landið en þungi mótmælana undanfarna daga hefur verið í Puno, Juliaca og Cusco. 200 años, no hay desarrollo para el pueblo, no hay educación para el pueblo. Eso quieres. Hátt í 50 hafa látist í þessum mótmælum og lögreglan sökuð of mikla hörku. Ha muerto mi tío, tenía dos balas en el cuerpo. Su muerte ha sido muy trágica y lo han matado en el enfrentamiento de acá del aeropuerto. Ha sido un disparo y quien realizó el disparo, la policía. Mótmælendur hafa meðal annars lokað hluta af landamærum Perú og Bólivíu. Eftir mannskæð mótmæli setti þingið á 3 daga útgöngubann, en mótmælin heldur samt áfram. Þá sögðu 2 ráðherra ríkisstjórnarinnar af sér og 3 voru skipaðir í staðinn. Boluarte, sem sjötti forseti Perú á 5 árum, ætlar hins vegar ekki að verða við kröfu mótmælenda afsögn. Mannréttindasamtök hafa lýst áhyggjum af stöðunni. Reiteramos nuestro llamamiento a que las fuerzas de seguridad cumplan las normas de derechos humanos y garanticen que solo se hace uso de la fuerza cuando es estrictamente necesario. Ekkert lát virðist hins vegar vera á mótmælunum. Nú síðast urðu þau til þess að flugvellinum í Cusco var lokað, en hann sá flugvellur sem næstur aðal ferðamannastað Perú, Machu Picchu. Ferðamenn þar sitja því fastir. Annað kvöld, líkur átaki til styrktar hjartveikum börnum. Þeir sem vilja leggja málefninu lið geta gert það með því að fara út að borða. Þessi vika hefur verið sérstök í sögu hins rótgróna veitingastaðar Laugaás því þar hafa allar tekjur af sérstökum matseðli runni til næstans styrktarfélags hjartveikara barna.
Á 3 milljón króna hafa þegar safnast og börn sem félagi styrkir hafa ekki látið sitt eftir liggja heldur tekið til hendinni á veitingastaðnum. Og við erum búin að manna það með félagsmönnum og hjartabörnum. Hjartabörnin eru búin að vera ótrúlega duglega að standa vaktina og ganga í bara öll störf, þjóna og taka borðum og taka við greiðslu. Og... Eitt hjartabarnana er einmitt dóttir Fríðu Bjarkar og hún er búin að vera á vaktinni alla vikuna. Já, á hverju kvöldi ég. En þú þekkir til starfs næstans eða ekki? Jú, ég er hjartabarn. Já. Og hefur það skipt máli að hafa svona félag á bakvið sig? Já, það minnst það mjög skemmtilegt. Geta gert eitthvað með öðrum krökkum sem er hjartakalla líka. Fríða Björk segir verkefni næg og söfnunarfjöðrenn í styrktasjóð sem meðal annars styrkir fjölskyldur sem þurfa að fara til útlanda með börn í aðgerð, einnig sem úlingastarf og margt fleira. Allt sem kemur í kassan á veitingastaðnum fer beint í málefnið. Allt til hjartveikabanda. Allt sem er búin að koma inn alla vikuna. Og svo langar okkur líka að hafa opið á morgun frá 5 til 9. Þá myndi átakinu ljúka annarkvöld. Já, þá er það verið. Norðan gola eða kaldi og bjartveðurinn hvöss norðan átt austast og líkur á skafrenningi. Það herðir enn á frostinu. Rafn Guðmundsson, hann segir okkur nánar af þessu hérna rétt á eftir. En fyrst helstu atriði fréttanna. Hátt í 200 björgunarsveitamenn leituðu á sjó og landi við Borgarnes í dag að Modestas Antana Vissius sem saknað hefur verið í viku. Engar vísbendingar eru ferðir hans. Bretar ætla að senda skriðdreka til Úkraínu til aðstoða Úkraínumenn í stríðinu við Rússa. 5 féllu þegar að Rússar sprengdu íbúðablokk í Dnipro í dag. 80 börn á flótta komu án fylgdar hingað til lands á liðinu ári. Ekkert þeirra er á götunni en grípa það til frekari aðgerða, segir forstjóri barna á fjölskyldustofu. Nokkrir vaxtarverkir eru enn á Grundarfirði vegna fjölda skemmtiferðaskipa sem þangað koma. Þeim fjölgar 30 milli ára. Grundfirðingar takmarka fjölda farþega til að íþyngja samfélaginu ekki of. Og næstu fréttir eru klukkan 10 í útvarpinu í kvöld og vefurinn er uppfærður alltaf og þessum fréttatími lokið. Við minnum á, þurfum ekki að minna á, það er handboltaleikur hérna eftir en það er HM stofan fyrst. Verðið sæl.